Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги асчыттар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Сахабыт сиригэр киэҥник биллэр, Уһук Илиҥҥи регионнарга инники күөҥҥэ сылдьар, бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын үүтү-эти оҥорон таһаарар агрохолдинг, Туймаада агрохолдинг тэрилтэттэн атыы-эргиэн салаатын салайааччыта Николай Пестряков. Николай, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Николай Пестряков Эдьигээнтэн төрүттээх. Билигин Туймаада агрохолдиҥҥа коммерческай дириэктэринэн үлэлиир. Спордунан дьарыктанар, марафоннарга кыттар, тимир маһы дьүөрэлээн уһанар, лофт мебеллэри оҥорор. Кэргэнинээн Юлиялыын үс оҕолоохтор. Пестряковтар айылҕаҕа сынньаналларын сөбүлүүллэр. Дьэ, бастатан туран, оттон бу маннык курдук элбэх дэлэгэй ас-үөл бөҕөтүн аҕалбыккын. Бу барыта Туймаада агрохолдинг оҥорон таһаарара буоллаҕа дии. Оннук. Дьэ, тэрилтэбит туһунан кылгастык билиһиннэриэх. Ол иннинэ, ол иннинэ тугу астаан көрдөрөргүн, билиһиннэрэргин кэпсээ. Бүгүн мин хошин диэн кисло-сладком соусе диэн эттэн духовка астыахтаахпыт. Онно индигирка ряпушка балыктан, онно күрчэх. Үсүн барыта продукциябыт барыта бэйэбит агрохолдинг Туймаада тэлтэ продукциятан буолар. Ол эбэтэр Хатаскисина комплекс сибиэһэй охлажденный эт буолар. Ребрышкай шейкаттан. Онтон бэйэбит сүгэттэн бу производственный комбинат сүгэйиттэн күрчэх ытыйыахтаахпыт. Онно бэйэм хотуттан төрүттээх буоламмын, бэйэм дойдубуттан ряпушка күндүөпкэттэн индигирка астаан көрдөрүм. Дьэрэ, дьэ наһаа үчүгэй олоҕуттан остуол хотойорун ас буолуоҕа, наһаа үчүгэй мааны сандалыны бу Туймаада агрохолдинг продукциятыттан бүгүн астаан көрдөрүөҕэ миэхэ Николай Пестряков. Дьэрэ, Николай, бастаан тохтон саҕалыыбытый, миниэхэ көмөлөһүөхпүн сөп, баҕар тугу эмитэ аха Илья атах буолабын. Аха. Бу бастан туран бу биир киилэттэн эт сибиһэ эт бар буолуохтаах. Биһиги манна эппитин кырбыыбыт. Эн миэхэ холобура көмөлөһөр буоллахына, тем маннык эйиэхэ чесногу чесногу маринад оҥоруохтаахпыт чесногу алта чеснок төбөтө болар онна лимонтан маринад курдук билэмне хаанда мин маны аха мин маны эппин белемнен барабын обытар кырбыыбыт Ити олох уҥуохтары байдары сылдьар. Аха, биһи мантайбытын духовка угаммыт чуйбадык астыахтаахпыт. Бу кырдык кэпсиэхпин баҕарбытым мин. Кэпсээ. Биһиги Хатаска комплекс бу бэттэх Хатаска бар производстволаахпыт улахан биир кэм. Кини күн аайы диэххэ хөп сибиэһи маннык парное мясо диэн буолар була. Охлажденное мясо атыыга таһаарар. Бу холобура бэһэ забойдаммыт эт буолар. Ага, сип-сибиэһи. Биир күн кини по технологии туруохтаах. На пару диэн буолар. Маны эппитин чобата кырбыыбыт, онно эстетичный соус, маннык уһун соустук көрдөрүөхпүтүн наада. Быһан бэлэмниибит. Дьиҥэр технология быһыытынан, рецепт быһыытынан маринад 2 час курдук ытыахтаах. Тону биһиги эфирбит кылгас буолан эрдэттэн уже бэлэмнээн аҕалбыт. Просто барсыһын көрдөрөр буллаан дии. Барсыһын көрдөрүөхпүт, хайдах буоларын. Дьоттон оҥоро таарыйа кэпсии турангын оннуттан саха киһитин сиэринэн диэбит кылы бэйэҕин билиһиннэр, хайа дойдуттан бу силистээх, мутуктаах киһи буолаҕын, бу үлэҕэ хайдах кэллин? Эппитим курдук бэйэм Эдьигээнтэн төрүттээхпин. Хоту уола эбиккин. Аха. Эдьигэҥҥэ төрөөбүтүм да 2000 сылга оскуоланы бүтэрэн баран манна Саха сирин университетын бүтэрбитим. 2006 сылга. Бэйэм да дьиэ кэргэммэр иккиэбит бырааттыым, ийэбит баар. Эдьигээн бэйэтэ? Эдьигээн бэйэтиттэн төрүттээхпин. 2006 сылга бүтэрэбин. Институт математики и информатики. Экономист, информатик идэтин баһыйбытым. Ол кэнниттэн Алмаас Эрген баантан хаҕалаан туох баар Россельхозбаан банковскай сфераҕа үлэлээбитим мин. Ол кэнниттэн 2019 сылга мин бу агрохолдинг Туймаадаҕа займ диэн өттүгэр үлэҕэ киирэн баран бу билиҥҥэ дылы иһитим. Атыы эргин халаатын миэхэ эппиэттээх эппиэттээх учаастагы биэрбиттэрэ. Бу хаҥа үлэлээммин бу хайнара бэбэр да арыйабын хаҥаны онно да Интириэһинэ соҕус салаа диэн этиэххэ наада. Графолдинг Туймаада бэйэбит 10 тэлтэни холбоон дьаһайдьар. Ол эбэтэр биллибит, иһиллибит тэлтэбит диэн холобура Нерюнгринская птицефабрика буолар. Кини куурусса, куурусса сымыытын, куурусса этин таһаарар. Хатаскы синокомплекс, онтон өссө конезавод Бөртө диэн Хаҥаласка баар тэлтэ. Экоферма Туймаада диэн уруккута Нерюнгринский АПК диэн. Кини эмиэ улахан анаҕа үөскэтэр тэрилтэ баар. Совхоз Новый диэн бу Мирный районугар биир эмиэ улахан тыа хаһаайыстыбатын сайыннара тэрилтэ баар. Ол кини ынах эрэ буолбакка куурусунан эмиэ дьарыктанар. Оо Победа диэн Таатта улууһугар ынаҕы эмиэ иитэр тэрилтэ баар. Ону аныгы кэнники бу таххыбыт тэрилтэбит производственный комбинат диэн ол туох баар ити баар баар тэрилтэри барытын продукциятын манна переработкалаан Дьокуускай куоракка бу астара Дьэ. Аа, ото бүттүүн олох аха эрин бүтүннүү хааччыалары булахатчы. Ди, аха. Сөп, мин бу чесногу быстым. Чесногу быһаҕын манна. Питери чилбэх буолла. Ча болду. Маннык иһи чулбатык тутан диэбит. Алта долька чеснок. Алта долька чеснок, маны кыргыллыт. Сөп. Маны аҥарынан быһан биэбит. Так, Эн аҥардан көрдөр, хайдах ханаҕаный? Ити уутун ыгыаххын наада. Уутун ыгыаххын наада, эмиэ ханнык мөлүөххүн өптө. Иддүөр сытар. Икки ложка курдук маринад лимонный сок кутабыт. Сибирь ложканы. Икки ложка. Экээмэй диэ. Барыта. Барыта биһиэнэ тас сот учет. Сөп-сөп оннук болар булаа диэн. Маннык улахан тэрилтэттэн кэлэн баран хайдах мээнэ хара-хара кээмэйинэн буолуоҕай диэн. Түөрт ложка бу мед булбабыт. Боростуой. Тыы бу мүөт бу дьэ бэйэ киэнэ духантан кэллэ диэххэ. А бу мүөт боростуой туох маҕаһыынтан ылыллыбыт диэххэ наада. Убаҕас буолуон наада. Сөп. Онно вечеринка сос. Икки улахан столовай ньуосканан. Түөт түөт буолар. Э түөт диэ. Түөт ложка буолар. Сөп. Ложка. Барыта тахсыһар эбит. Аха, манна бэлэмнээбит түөрт ложканы куттубут. Ол кэнниттэн халҕыы туох маринаппытыгар соевый соус кутабыт. Соевый соуспутун көннөрү обычно аҕыс ложка кутабыт. Хайа баҕар буолуон сөптө. Обычно. Көннөрү маҕаһыыннарга барытыгар баар буолар. Оннук ээ, баар буолар. Аҕыс ложка кутабыт. Дьэ. Үс Түт, ис, та, тэ, аҕыс. Эри добуччу кутуллар эбитти. Винный уксус диэн икки ложка. Хайаан даҕаны винный буолуохтаах. Это рецепт өттүгэр оннук баар иһин. Биһиги тутуһабыт ону. Дьэ, кирээшэбит өйдөөн болхойун көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уксуспут винный диэн буолуохтаах. Та рецептка барыта тахсыаҕа, хуруллуоҕа. Крахмал биэхэ надо. Крахмалбыт бу бар. Икки ложка столовый болар. Онно ити оргуйбут уга 100 грамм. Венчик надо болар бу биэхэ. Примерно 100 грамм. Бачча балып, бачча болар буну. Крахмалбытын куттубут. Баты буккуйабыт. Биир однородная масса булуохтаах. Кини туох соҕус, хойуу соҕус курдук буолар. Отолох бука бэйэм мен оҥо элбэхтэн оҥорбут буолуохтаахпын маны гынсыабын. Аты оннук дьиэбэр оннук астааччым аһа. Билдэбит. Бу хатастааҕы свинокомплекс Бу аһа туохтан кэллэ диэтин дии? Хатас аһа свинокомплекс сибиэһэй продукция Сибиэһэй буолар. продукцията. Аны бу маннык оттон туох тааттаах буолар буолуохтаах маринадка диэн. Бэйэтэ маны хардары урут билбэт этим. Бу холобура сибиинньэ этэ диэн стереотип бар. Сыалаах, туохтаах. Онон биһиги маҕаһыыннарбытыгар дьиҥэр уже сыатыттан араарыллыбыт продукция таххарбыллар. Ол эбэтэр шейка, ребрышки, карбонат диэби курдук. Нүгэ атыыга дин билиэ туһуланан ыраастанан хайаан тахсар бөҕө буолуохтаах дии. Чуйбаты буккуйабыт. Бу перец онна чили перец. Ата туус иин кутуллар этэ да Ох туус муна кутуллубат. Тоҕо диэтэр манна уже туох соевый соус бар. Манна бар. Переһин онна чили перец мин бэйэм харахпана кутабын. Дьиҥэр туохтааннык Анал кээмэйин аата Анал кээмэйин аата аха. Бэҕэт көрөҕүт. На глаз кимирэ ол аһыын хөбүүр булан хөбүүрүнэн аха. Дьэ, тый. Таһыт сымар мааны уолла билэн. Хайдах өссө табылын бустаҕына оһобой булуохтаах. Дьэ. Үчүгэй барыта эппит барыта ити тууска тумаҕа уксууска буккуллуохтаах. Аны кэннэ буккуйабыт. Икки час туруохтаах кини. Холодильникка турар 2 час. Это хөрүү сиргэ, кычаабыт 2 час. Дьиҥэр өр турдааны өссө ордук болу. Сенен берер булади, туха тумата. Ол кэнниттэн биһиги противиҥҥа ураммыт 180 градуска. Духовка анньым. Духовка 30 мүнүүтэ. Бара 30 мүнүүтэ урабыт. Бу холобура бэйэм эмиэ холобура үчүгэй диэн этиэм этэ охлажденный эт туохатыннаах диэн сикини сибиэһэй натуральный болар. Уонна астыырга түргэнник холобура биһи бэлэмниибит, онтон уже буһара да чаас болар. Тут мүнүүтэ. Киһи сибиинэтин холобура ханыырыгар сыалаах, туохтаах, амтаннаах, онтон дьиҥэр бу именно охлажденный продукция Хоҕуру туох баар аан дойду барыта маннык биһирээн маннык атыллар. Биһиэхэ саха эригэр тоҕо эрэ барыта тоҥорон, туохтаан диэн аһыыбыт. Холобура бэйэм да ийэм мин Хадыр үөрэммитчэ оннук буолабын хади. А ийэм ийэбэр атластаам дии. Но ийэбэр астаппытым, онно наһаа үчүгэй эт диэн онто ханна гынна диэн тобоҕун ийэппэр онно ларгы бурдум диир була. Хух, 5 күн кини технология быһыытынан холодильникка туруон сөп. Ол иһин таһаар диэн эппитим ону. Ону хантан билиэхпиний диэн эмиэ күлбүтэ. Сөп. Чэ маннык маринад курдук туруон сөп. 2 час туруохтаах. Биһиги балыкпытын хайыыбыт? Балыкка киирэххэ ча. Биһи эппитин оттон бу маринуйся буолун диэн уурдубут ти. Аха, онтон бу буллаҕына эһин бэлэмнээн аҕалбыт этин. Чэ, маны били халгыы тугун абыты? Эппитин табы маринадтаммыт эппитин. На противеньҥа. Бу анал кумааҕыбытын тэлгээтибит. Пергаметный кумаҕа диэн буолар. Стамбар, аха. Уонна дьэ уурабыт. Духовкаҕа хас градуска кини буһуохтаай? 180 градустан градуска 105-30 мүнүүтэ буһуохтаах. Сибиэһэй буолан, умнаас буолан кини час буһар. Дьэ. Дьэ хатастааҕы бу синокомплекс этин Үчүгэй бу 2 чаас устата маринуйсик буолла уонна билин духовкаҕа барыаҕа дии. Оттон ону таһынан өссө бу эти хантан ылабыт диэтигитий? Хан. Это биһи кэлтэбит холобура сибине эте буолбакка эрэ. Ына хылгы. Курусса эте бар, генетическэй буолла бройлер эте болар. Нерюнгринская птицефабрика иитэн таһаарар. Сымыытын сымыыт баар онно. Онтон ына хатын эттэххэ холобура биһиэнэ ол экоферма Туймаада диэн тэрилтэ хайыатта кини молочный соус булар. Мясной породабыт конезавод бөртө кини туохтуур иитэр таһаарар. Хаҥаласка улаханааҥҥа бааллар. Онтон үксүн барыта молочный производство буолла дии. Ол эбэтэр үүт производствоҕа ананна. Дьэ, олус үчүгэй. Дьэрэ аны дьоттон ылаҥҥын оһоххо анньарым буолуо дии. Биһи духовкабын эрдэ һылытан бэлэмнээбиппит. Онон тутатына духовкаҕа анньабыт. Дьэ. Күнү көрөөччүлэр билигин кылгас буйукка тохтобул, ол кэннэ биэриибитин салҕыахпыт. Сэ биһиги дьэ эппитин духовкаҕа уктубут. Уонна дьэ салҕыы балыкка киирэбит. Күндүккэттэн билигин индигирка оҥоруохпут. Эдьигээнтэн кэллэ. Эдьигээнтэн аһаа бэйэм балык Бэйэм бултаан алтаан. Ата хуох дьикти эттэхинэ атлаһабыт сылайа биһиги. Бу балыкпыт биһиэнэ хаамай киһи олохтоохтор балыктыыр балыктара буолар. Бу подлетный буолар. Холобура Саха сиригэр соҕотох улууска подлетный кини буолар. Именно Эдьигээнтэн. Онно мин тоҕо именно Ряпушка диэн ыйыттахтарына, күндүккэ дьахына холобура кини үчүгэй диэн сыаната чэпчэки бастан туран амтана минньигэс, онон та киһи астыырыгар аҕыйах штуканан. Холобура чыыры ыллаххына, чыыры эрэ буолбакка улахан балыгы ыллаххына холобура сразу астыаххына. Манна же киһи холобура то ортотунан биир-икки балык биир киһиэхэ хайп оҥорор. Дьэ көрдөр, хайдах гынабыт? Биһиэхэ бу астыырбытыгар балык наада, лук, миэхэ көмөлөһүн. Лугу хайдах гына быһабыный? Кубик, кубики. А, кубики. Кубики, аха. Та бу ряпушканы холобура астыырбытыгар төбөтүн араар булаххати. Хаамыйта ыарахана астааһын булу. Кини. Ол иһин баҕар дьоннор билбэттэрэ булуо. Ото олох күүскэ ириэрэр наада хоппо. Ата бу манна чуть-чуть диэн картык рыча илбит ол иһин астыыргатын соус булу бар. Чиги булу так. Тоҥнуу астыыр. Тонну аха. Оннук. Туймаатагар холдинг балыгы эмиэ атыыга таһаарар. Биһиги это балык наһаа оннук сүрүн туохпу буотах. Биһиэнэ үксүн үүт эт өттө буолар. Балыгынан биһи улаханнык туохтаабыт, эргимэппит. Инники өттүгэр оннук эмиэ былааннар бааллар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Онно эмиэ үлэ бөҕөтө холобура билигин производственный комбинат бу биһиги остуолбутугар баар продукция холобура эттэххэ хаҥа линейка тахсыбыта, ол быта копченостар эһиилгиттэн туох аҕылыахтаахтар туох халбаһыы оҥоруохтаахтар. Онно сотору ол куоракка маҕаһыыннарга баар буолуо. Тоҕо үчүгэй. Маннык ортотунан быһан биһэбин. Так, бу маны аҥардыыбын. Ото ис өттүн хадыр астыын. Ис өттүн бу ортотунан быстым хөп. Онно бу маннык эмиэ ортотунан быһаммын Ура хаанын бантыын баран ыраастаан биһим. Эйигин буллаҕына тобу тимир уоһа диэн эми истибитим. Аты бэйэм аха каратык оннук туох идэлээхпин диэххэ сөп да бэйэм эмиэ хоббилаахпын ол эбэтэр тимиринэн уһанабын каратык заказ ылааччым. Тимир буолбакка холобура мин маһа кытта эмиэ холбоон остуол, ороннор оҥороччум. Ону дьоннор бэйэлэрэ булаллар, улаханнык киэн реклама таххабаппын. Тоҕо диэтэр бэйэм мүнүүтэ үлэлээхпин, бириэмэм арыыча кырымчы соҕус буолар. Ото ханна эрэ ол үөрэннин да эбэтэр бэйэҥ олох сүрэҕин баҕатынан оҥороҕун? Мин табаарыспар биир сыл киниэхэ үлэлээбитим, Уус Михайло диэн. Онно үөрэммитим мин. Ол кэнниттэн үс сылы быһа олох этэргэ дылы тимиргэ чугаһаабатаам. Онтон пандемия буолар сылыгар хардара дьиэбэр олороммун кэргэним элбэхтэ көрдөспүт тугун баҕатын баҕатын толорбутум. Остуол остуол оҥорбутум. Ол кэнниттэн орон оҥорбутум. Онно хардара арылла албытым. Үс сылы быһа улаханнык дьарыктаммакка сылдьаммын. Ол аата бэйэҕэр искэр баар буллаҕа дии. Баар төрүттэргэр, үгүлэргэр уһанар дьоннор бука бааллара буолуо. Ол иһин тахсар буллаҕа дии. Оттон оннук быһалаах. Гынан баран ким билэр хуох быһалаах. Бэйэм дьиҥэр оннук төрүппүттэрбэр хуох быһалаах тимир диэн. Ким да оннук баар диэн этэрин өйдөөбөппүн. Киһиэхэ индивидуальный быһалаах. Хаама хүрүн она баҕар наада буллаҕа дии. Аха, баҕа наада, оны интэриэһинэ бай, ну холобур киһи оҥоро сырыттаххына, мин обычно киһи халайан баран кэллэхпинэ, бэйэм гаражпар сыах курдук буолла дии гараһым. Онно тахаммын хынньанар курдук миэхэ болар. Үөрэ көтө оҥоробун. Онно эмиэ интэриэһинэ бай киһи олор оҥоро сырыттаххына уже конечно бэйэн бүппүт изделиен уже харахтаан көрөҕүн. Заказчиктар холобура миэхэ маннык наада, оннук наада диэтэхтэринэ онон сүбэлээн бэйэн туохтан корректировкаҕа биэрэллээн дии. Хайдара маннык табыллар да табыллыбат да диэҥҥин перемен этэҕин. Туона дуоһуйуу ин турук онно кэлэр буолуохтаах дьүлэҕин бүтэрэн бараҥҥын төһө балыгы инник билиин барытын быһаҕын ээ. Бу манна биири эппэтэхпин эбит. Холобура ряпушка бу холобура күндүөпкэбит туох соҕус буолла. Нежная кыра буолан начаас ирэр буолла дии. Ону мин бэйэм хайдах ньымалаахпын. Холобура кырбыыбын, биир-икки балыгы онно сразу тымныы иһиргэ баран биһим. Оҕото хаста иһити туттааччым. Биир-икки иһити туттамын, онно онтуйбун холобура икки балыгы сатын да сразу тымныыга таһааран биһим. Ону барытын мунньан-мунньан-мунньан баран, онтон дьэ астыырбар именно лук бэлэм буоллаҕына онно барытын таһааран уккуйан биһим. Ото уонна бэйэн аскын өлгөн төһө көрүнэҕин? Кэргэним асчыт диэххэ наада. Ол иһин үксүн дьэ кини астыыр, онно те кэлин оҕолорбут бэйэбит бэйэлэрэ улаатаннар сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Биһиги үлэлээх, дьарыктаах ийэм дьон буоламмыт. Хойуппа кэлэбит, онно оҕолорбут бастыы сменэ үөрэнэр буолан улахан оҕолорбут кинилэр бэйэлэрэ таптаабыт астарын астыыллар. Сүрдээҕин биһиэхэ көмө буола сылдьаллар. Ото уонна бука холото хоодьоннор буоларгыт сиэринэн бу маннык курдук Туймаада Агрохолдинг бу бэлэм үчүгэй бааты упаковкалар эбит Маннык астарын киһи таһааран хостуу арыйа баттаатык таҥатын ыһаарылаан киирэн барар буолуо дии. Хайдаҕай? Аха, любой аһылыкпыт биһиэнэ холобура. Холобура поджарка бу. Биннетин көрөбүт, үчүгэй бааты хууламмыт дии. Бэйэҕит оҥорон таһараҕыт. Аха, таһаарар. Онон дьэ, арыйа баттаатын, ыһаарлаатын аты киһэҥҥэ халыым, эбиэтин бэлэм диэбит курдук. Оннук курдук буолар аха. Дьи, онон оттон маҕаһыыҥҥа эмиэ оттон көрөөччүбүн, эмиэ ылан туһанабыт. Онон дьэттэн бу биир сахабыт сиригэр биир биһи киэн тутааттыыр агрохолдингмыт Туймаада буолар. Ол Туймаадаттан биһиэхэ бу Николай Быстряков кэлэн эһигиннигитигэр ас астаан көрдөрө турар. Балык-балык бэйэтэ туспа уратылаах, кистэлэнэрдээх буолуохтаах. Араата астыырга. Күндөпкө наһаа хаппырыыга оһох балык болу. Хайдаҕай? Оттон оннук селедка диэн буолар. Сельдевой диэн аатыраллар. Царская Кинини селедка диэн. хаарлыахха дөһө, маннык тоҥнуу дэһиэххэ хөпчи. Холобура, универсальный курдук көрөбүн мин. Николай, бу быһа холоон маннык быстыбыт, икки күндөпкини быстыбытчи. Аха, икки күндөпкини бэлэмниибит, онно эппитим курдук тымныы иһиргэ угуохпутун наада. Ча биһикки тутан эр, уонна биһиттэн тымныы иһиргэ не хоппуллаа диye. Маннык курдук бу күндөпкини табартын Барытын онно бэлэмнээн биһэт, холобура үс түөрт киһи буоллаҕына, ол иккигэ төгүллээн истэххинэ, так оҥорор. Оннук. Биир киһиэхэ оҥорор. Күндөпкөбүтүн биһи кырбастаан бараммыт морозильникка уктубут, иримиэн наада. Дьи, дьэ уна салхыы Салгыы да көччөх астыыбыт. Бу биһиги производственный комбинат астыыр туох туох сүгэй болар. Отут бырыһыннах. Дьэ. Харахпыт этте. Именно манна кеп оҥорору аҥара. Наһаа үчүгэй хадары бу бэйэн үлэлиир компаниянан аһын манна бүтүн саха сирин олохтоохторугар көрдөрө, кэпсии турарын астаах, үөллээх, үүттээх диэбит курдук. Аха. Көрчөх ытыйабын, ытыйаҕын дии билигин. Аха. Бу онно сарсыарда маннык бэлэмнээччим диэх наада. Бу маннык сливканан аар оҥороҕун. Ото туттаах хаамай Табыгастаах. Николай бэйэ булаҕына чөл оҕо төһө тутуаҕын, спордунан иһин дьарыктанаҕын дуо? Чэпчэки атлетиканан дьарыктанаммын. Сүүрэҕин? Аха, сүүрүкпүн былырыын Якутский марафону кыайбытым. Онно иһин биир күүстээх уолаттар эмиэ бааллар тыгынан баттар. Кыйдахпыт дии. Эжиэннэр уолгутун көрүн. Хайдах курдук бу сүүрүк даҕаны, уус даҕаны, аны туран маны күөччэх. Бэйэбит туспаннык бөлөх бааллар диэххэ наада. Тренербит Василий Спиридонов салайар биһигини. Хас сарсыарда биэс аҥаартан дьарыкпыт аҕалынар. Триумф туох спортивный комплекска эрдэ түөрт аҥаарга перемен отырабыт. Перемен плюс-минус. Дьоннор ону этээччилэр ээ. Күн аа дьарыктынан да диэхтэринэ мен ону ээ айката эбит дии. Нэдиэлэ алтата эрэ дьарыктанабыт дии. Айкада. Ата кырдьык ол дьарыктынан бараҥҥын ол кэнэн үлэҕэр бараҕын. Да, хасыр ол биэс аҥарга уже триумфка биһи уже форма номер один буолабыт. Ол эбэтэр кроссовкалаах, шортиктаах, футболкалаах бэлэм буолабыт. Онно Мин примерно ыксыр буоламмын оҕолорум 203 микрорайоҥҥа олорон үөрэнэллэр. Бэйэбит ДСК олоробут ол иһин хэттэ он биэскэ уже Биир уукта биир уукка диэбитти. Хэттэ он биэскэ это мен уже триумф дьарыктанан бүтэбин. Онно астынаммын массыынаҕа таххаммын айантабын. Оҕолорум таххаллар утары ол кэнниттэн дьэ оскуолары оскуолары Иһин түһүрүлээх соҕус буолар. Олох олоҕу толору баттаһа олорор эбиккин дии. Хассыр да күн тахсыаҕыттан диэбит курдук. Биэс аҥаарга туран сүүрэ диэн бу мээнэ киһи маннык дьарыктаммата буолуо. Те любой киһи ону кыайбата буол диэн саныыбын. Оннук ээ. Ну оннук эмиэ ыарахан соҕус. Киһи икки күн, үс күн сылдьан баран ыһалыйар эбит. Эрдэ утуйуоххун наада. Оннук. Это режим тутуһуоххун наада. Оннук. Хөпкө аһыаххын наада. Отон наһаамай дьэ тугу витаминнээх бэйэ аһа булар буллай төрүт аһы. Оннук аһа. Этин, үүтүн бу күөрчэҕин дии. Үүт аһылыга наада. Биһи холобура мин үксүн бу творогтан творог кииччим. Онно те сыр бу аатырбыт Өлүөхмэ сыра бар. Дьэрэ. Колдовали Бөттөллөн манна астыыллар. Турар. Уна там молочка булла ди сип сип сиби. Биһи хатанна полуфабрикаттар эмиэ араһаныдар бааллар көстүүтэ бу уже эфирга. Бу пельмень пельмени доҥороҕут, оннуттан бу свинья диэн бу маннык курдук эмиэ Шибаты баакумнаангыт карбонат курдук оҥорор эбиккитти. Таптал диэн өссө маны бэлиэлээх игин. Көччөхпүт бэлэм буолла. Уже хойуу буолла. Онтон маны тараһаныдан бии хайыбыт. Бэлэмниибит ол эбэтэр билин хаҥа дьылга обычно дьиэ кэргэттэр бары мартышка диэн мороженое курдук оҥороллор буолла. Тоҥо хааспыт мороженое буллаҕа Ону тоҥорон баран спокойно пакетка буолмаҕа киһи таһыча таһааран бэлэмнээн биэр. Раһына билин холо формалар бааллар, биһи холобура кэргэним формочка кутар, онно мастыыллар, хайыллар. Эбэтэр сибиэһэйдэ хиин. Раһына булгаллар бар бэйэрэ билэллэр. Хастыыллар. Күндү көрөөччүлэр кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салҕыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһи эппит духовкаҕа номнуо буста, онон дьэ Николай хостуохха, пожалуйста, хосто, көрдөр, сыт-сымар мааныта буолла. Дьэ, тыый. Тиийте. Хэрэн. Вай. Досканы булар уну. Манна уран кэбис. Тохтолбат. Тохтоболбат, олох толгуйума. Дьэ, ты олох туох бар минньигэһи сүмэһинэ барыта сүүрбүт диэбит курдук. Хата хамара да мааныта. Дьэ, ити кэмҥэ эн булаана табалыккын били маарын тоҥору уурбуппут. Бу балыкпыт бэлэм буолла. Лукпутун эбэбит. Лугу эп, аха. Маны харакынан көрөөт. Обычно лугу хөбүлүүр буоламмын элбэх соскутаччым. Дело вкуса буолла дии. Учуутахха. Чэ, бачча хеп болар булду. Кырты хаалла не. Примерно оннук. Ата туускун тумаҕын эмиэ бэҕэн. Манна мас эритин эбит. Арича туох пресный соус. Манна эмиэ харахтынан көрөн. Бачча хеп болар. Хара биэрес кутааччыгын дуу? Хара перец эбэбит. Эмиэ бу эмиэ классика. Чулуйта эмиэ бэҕэр көрөр буолхатты. Туус. Дьэ. Туспут. Туспут. По вкусу. Дьэ. Это бир аһаамай киэн туттар төрүт ас буолар булаа бу. Онно Ну, маны чубатык көмө. Балыктан салат. Хаппахын уурумаран киемин сахсыйан дэһэт, ложкунан киехын этте. Николай үс оҕолоохпут диэтин. Оҕолоргун атын бу аҕа киһи буоларын быһыытынан ордук хайдах киһи гына иитэргэ индин маннык энник туох эмит туохтааххын да бэйэҕэ. Чааһына дьиэ олоробут. Ону холобура чааһына дьиэ туох бар үлэни уолаттар көмөлөһөллөр. Ол эбэтэр муус биһи муус муус Үһүөн уолаттар да? Бу икки улахан уолаттар уонна кыра кыыстар. Икки уол биир кыыс. Кыра кыыспыт. Иккис класс улахан уолбут 11 класс, уонна тохсус класс. Ту уолаттар дьиэ үлэтин чааһына дьиэ үлэтин барытын көмөлөһөллөр. Ол эбэтэр муус буолар. Муус муска, маска диэххэ сөп. Сайын өттүөрү ийэм дойдугар Чурапчыга баран оттууллар Бахсыга. Уонна ата эһээлэригэр эбээлэригэр биһитиҥитте балыктыгыт. Устаахты кэргеним устаахты. Олох биир тыйлаахты турар эппитти. Мин Чурапчы бахсытыттан төрүттээх киһи болон. Онно төрөөбүтэ, онно сис, о, онтон систээх бутуттаах киһибин диэххэ. Чын хар чигийэбит. Соһуччу болла. Соһуччу болла. Дьэбет. Оччоҕоттон бу оҕону үлэнэн иитэр буолахаччы. Өлүөхэ сыстаҕас тыа киһитин сиэринэн бары даҕаны тыаттан төрүттээх дьоннор буолуохпут Ол иһин оттон дьэ бу балыкка иһин хоро дьаһаҕын дуу чугас эргин баҕар ханнык Мин кэргеним дойдута устаатта болар, Алдан өрүскэ турар. Билигин онно биһи Кулаайа барамма балыктааччым. Күһүн даҕаны, сайын даҕаны диэххэ сааста баран ол подлетная рыбалка диэн кэлчим. Эһээбит, убайбыт биһитин чубатык атаахтаталлар, чуба балыктыр илдээхтэр. Бээлэгин сир, дьоннор баар истибиттэрэ буолуо. Балыктааччы бултааччы диэх хаана. Дьэр анытын урар булахпыт Николай. Даа шүйдүк дьоммутугар көрдөрө-көрдөрө ууруохха, хайта буспутун. Эт бу сервировка курдук би от мас үрээччибит. Самый хүрден подача буллаа ди, диэбит курдук. Шпинат бу аҕалбыт Николай экке эбилик курдук, киэргэл курдук, маннык эти оттоон мастаан хиирэмин аһаа үчүгэй буолар. Куттахха буһарыгар даҕаны туһалаах диэххэ сөп. Спортсменнарга оннук эмиэ клетчатка надо обязательно. Ол иһин оннук хаяччы. Салат иһин хаяччы. Холоро Кореяҕа маннык эти салаакка хулаан силлэр дии Баҕар биһиэхэ ол иһин оннук. Биһиэхэ эмиэ сыйан культураттан киирэн иһэр буолуо. Сахалыы махалы лох били тууха тумата уга баран баран иһиэччибитчэ урут. Билигин ол оттон сыйа арый намтаан, маннык туустаан, тумалаан, соустаан, онуттан оттоон, мастаан сиир буолан эрэбит. Бэйэм чучунаах дойдум. Ийэм дойдутун чучунааҕын билибин. Эти кытта холобура. Так. Бахсы чучунааҕын да диэххэ. Оннук аһам. Бахсыларга онуттан биир дылаахтар бар, эмиэ тиэстиҥэҕэртэ. Бу Николай ийэтин дойдута буолар онно бахсы. Убайым Иван Иванович Истрикеп үргээччи. Саасай. Муна. Бу Хатастаах свинокомплекстан биһиги эти маринуйдаан бараммыт бу курдук духовкаҕа 180 градуска 25 мүнүүтэ кэриҥэ хоточчу буһардыбыт. Оса Николай эйиттен бу ыйтыхун барымсы буну улаана бу агрохолдинга туймаадаҕа эн атыы эргиэн салаатын салайачыта улаҕан. Ону бу маннык курдук улахан компаниятын маннык курдук продукциятын батарарыгар, оттон атыыһыттар бу менеджердер үлэлэр абдай күстээх буолуохтаах дьэ. Ону дьэ бу халайар киһи буолан оннуттан Атыыһыт киһи, бу менеджер киһи, продажник киһи булар булаанчылата хази. Кини хаамай тугу хатыхтаай, туох кистэлэҥэ баар итиннэ? Тут атыы диэн туох буолла дии. Оперативность диэн курдук болар. Онно киһи качественный продукция бар булна атылыр үлэлииргэ чэпчэки диye хаада. Онто барыта биһиэнэ холобура үлэбит диэн киһини кытта. Ол эмиэ ыараханнардаах дии хаана. Сыһыан аха. Атыы диэн Подход, мучевой тахна подход булу хаана. Хас индивидуальный киһи ол эбэтэр хаастаах киһи да эдэр да киһи онна орто хаастаах киһиэхэ барытыгар киһи подход баар булуннана. Онно биһиэхэ те менеджербит онно эргийэн атлаан үлэлии хамсыы дьаллар. Бэйэлэри тыллан бу тылларыгар киллэрэр, ылыннарар продукцияны продвигайдыр олох бэйэлэри психолог дьоно буолтахтар аһата. Оннук курдук аты бу үтүө үлэһиттэрдээх буолан бу Туймаада холдинг күн бүгүнүгэр диэри маннык курдук бу дэлэгэй аһы үөлү продукцияны оҥорон таһаарар астаах аһата ыртаҕа дии астаан диэххэ. Дьэрэ сөп. Аны салхыы Салхыы та балыкпытын Балыкпытын эмиэ чөбөйдө бу манна иһиппитигэр кутуохха. Балыкпыт бэйэтэ оттоох мастаах буолан ол иһин тугу да эппиппит. Маны да Мин килэптэн хиббине билибит. Тош үгэйэ. Дьиннээжи төрүт аспыт олох үрдүгэр олорор эбиккин диэби курдук. Бу биһи бу тэлтэбит диэн туох буолла дии основной туга диэн качество натуральный диэн продукция ГМО-та суох диэн буолар. Ол иһин бу бэйэбит балыга курдук. Ол эбэтэр туох натуральный продукция болар. Кытаатын картык Маһыҥы түбэстиитэрэ ылан амсайын сиэн диэн ырар Холдинг Туймаада продукциятын биһи тэлтэбит киирэр продукциятын атлаһаргытын көрдөһөбүн. Саха иһигэр буолбакка Туймаада агрохолдинг бу аһын үөлүн биһиги атын регионнарга эмиэ көрөхпүтүн сөп. Отто хадда диэххэ сөбүй. Наһаа оннук улахан киэник биһи таххаппыт тоҕо диэтэр. Уһук Илиҥҥи типа Дальний Востокка. Дьиҥэр биһи продукциябыт саха эрэ тыа хаһаайыстыбата бэйэбитин эрэ өттүгэр хааччыйар эрэ кыахтаахпыт. Ол иһин манна биһи продукция барыта атыыга барар. Күндү көрөөччүлэр, дьэбиэрибит саамай маанылаах чааһыгар тиийэн кэллибит. Көрөгү курдук маннык курдук олохтолору астаах сандалыны бүгүн биһиэхэҕэ Туймаада Агрохолдингтан Николай Пестряков кэлэн бу курдук үрдээх үчүгэйдик астаан көрдөрдө. Онон хайаан даҕаны бу Туймаада Агрохолдинг продукциятын эһиги ылан эмиэ туһаныҥ, астаныҥ. Бу маны курдук худургу, онуттан бэйэ аһа болар буллаҕа дии. Натуральный, туохтааны буккааһа иҥин суох аһы күннэтэ бэйэҕит астанан аһыаххытын, чугас дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн сөп. Чэйбитин куттуохха. Чэйбит Чэйбит көндөрү хара чэй болар, турецкий чэй диэн болар. Мин холобура бэйэм дьиэбэр үүттээх чэй өлүүбүн. Мин үүтүнэн. Мин атаха ардыгар үүттэнэбин, ардыгар үүттэммэппин, эмиэ көрөн. Онно бэйэбит хаһаайыстыбыт үүтэ бар. Совхоз новый диэн мииниттэн кэлбит. Көтөккөлөр. Сөп. Дэ. Ты олох хойуу эбитти. Натуральный, ага. Үс саҥардаах, бырыһаннаах бит болар. Дьокуускай куорат маҕаһыыннарыгар итиэннэ аха иһигэр эмиэ маҕаһыыннарыгар улуустар игин ылаллар да манныгы. Улууска тиийэр. Биһиэхэ тыл туох курдук буолар. Логистика центр ол иһин кэлэн баран улахан маҕаһыыннарга барыта тарҕанар. Билиҥҥи турукка суолбут арыллыы пока что туох аҕайаабыта ассортимена. Суолбут арыллынан мииниттэн кэлиэхтээх. Тына аттын амсайар буолахпыт дии. Дьэ ти хатастаһа симна комплекс этин амсайаары маҕаттан быһалох. Күүтэн ахай турабын. Дьэ. Ити уоҕун оттон тиниктиэххэ надо было бука дии. Аты маны аккуратненько быһаҕынан бу курдук. Дьэ, махтанабын, ха үчүгэй. Дьэ. Бэйэҕэр эмиэ уурун, оннуттан. Туох диэн буолар булаа дии. Биһиги бу биэриибит таҥыллан тахсарыгар маны бэйэбит эрэ үлэлээбэппит. Биэриибит тахсарыгар халай хамаанда үлэлиир. Онон устааччы бөлөхпүтүттэн операторбытын Андрейы ыҥыраммыт эмиэ баһаас да кэлэҥҥин амсай бу күнү быһа уһулла, күнү быһа турда. Биһи дьоммут маннык эһиэхэ анаан маннык күннэтэ биэрии бэлэмнииллэр диэххэ. Онон дьэ эмиэ сыралаах үлэ буолар сөп. Онон дьэ Андрей ачыктаатын. Тоҕо үчүгэй. Маарыҥҥа тыйбыт күөрчэхпит от эмиэ отонноох, оттонолоох киһи хараҕын эрэ үөрдэр буолбакка кини амтан эмиэ онно уже минньигэс буолуохтаах. Бу кэргэним маннык силиконовай иһикки кутар. Ону тоҥордобут. Онно бэйэбит эргэһэбитигэр үүнэр от от туох отоннор булла дии. Моонньоҕон уонна малина диэн буолар. Маннык сир буруйдаан биэриэххэ буолла Бэйэҕит тиэргэҥҥитигэр үүнэр диэ. Тыы, тоҕо үчүгэй. Аха. Сөп оттон Николай бу бүгүн биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Уоннаттан дьэ Туймаадыгар холдинг бу өссө хамнаһа сайда ыыра кэҥии турарыгар баҕарабыт. Бу курдук төрүт аспытын оҥорон таһаараңҥыт Саха сирин олохтоохторун, оннуттан Саха сирин эрэ буолбакка, бүтүн киэҥ Россияны киэҥник хабаргытыгар баҕарабыт. Оннуттан дьоҥҥор-сэргэҕэр, сахан дьонугар эмиэ бэйэн эҕэрдэ курдук этиэм буолаары. Махтал. Ту бастабылаах Саха сирин олохтоохторо бу баҕарыам тэһиэхэҕэ туох баар үчүгү, оннута биһиги агрохолдинг Туймаада тэрилтэлэр продукцияларын атлаһын диэн көрдөһүөм этэ. Биһиги продукциябыт хаамай минньигэс, качественнай, оннута туох баар иҥэмтэлээх, минньигэс доруобуйаны тупсарар продукциялаахпыт диэн көрдөһүөм этэ. Оннук. Күнү көрөөччүлэрбит бу курдук Туймаада холдинг продукциятын туһаныҥ, күннээҕи аскытыгар бу курдук сүрдээх үчүгэйдик ыллаһаҥҥыт, дьиэлээхтэргитин, бэйэҕитин күндүлээн диэн ыҥырабыт. Уонна барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Инньэ диэн тураммыт, минньигэстик аһааҥ!